Гуртъёсты азинтонъя программа улсын вуэм уксёлэн бадӟым люкетэз Шарканысь шутэтсконъя центр лэсьтонын кутӥське. Объектэз пуктон кемалась мытэмын ни вал, но коньдон ужпумъёсын сэрен лэсьтӥськон кӧня ке аръёслы дугдӥз. Сое выльысь улӟытыны луиз федерал программая уксё вуэмен. Ужъёслы 300 миллион манет пала коньдон висъямын. 400 учкисьёслы чаклам шутэтскон центр ӧсъёссэ таяз арын усьтыны кулэ. Татын мыно ужъёс строительство наружных сетей инженерных, со водоснабжение, канализация. Кутским отделочной ужъёс котырез, здание пушкын. Уж пӧзе Шарканысь стадионын но. Лэсьтӥськон вазь тулыс кутскиз ни. 2006-тӥ арын пуктэм спорт огъет кемалась тупатонэз кулэ каре вал ни. Та дыр куспын со куронъёслы тупамысь дугдӥз. Сое лэсьтонлы 50 миллион манет коньдон кутӥськоз. Выльдэм спорт огъетын искусственной шобретэн бусы но небытэсь бызьылон сюресъёс кылдыны кулэ. Воштӥськоз трибуна но. Искусственной, ну, бен вералом, мон озьы ик, искусственной, о ведь, полемы дась ини практически. Газонэз но ваемын, сое ери вӧлдоно ини. Али дренажной трубаос кругом лэзьязы ини, со дорожкаос кузя. Отын милям болотоез гес вань, о ведь, но сое чисто лэзизы ини. Али сое асфальтсэ чисто снять карозы, слойёссэ чисто, это, выдержать карозы, пирог шуком, о ведь, сое выдержать карозы, сое выльысь выль асфальт понозы и искусственно мягкие дорожки будут. Пусйыны кулэ, Шарканын кужмо спортсменъёсты кыдато. Выль стадионын со понна эшшо но умой луонлыкъёс кылдозы. Чакланъёсъя, стадионэз лэсьтон коньывуон пумын йылпумъяськыны кулэ. Сое усьтон бадӟым спорт праздникен ортчыны кулэ. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Иворъёс».